Rohingyaró basai felon, añára eçé kempor inot zoldi zon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Zubair, añí Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman. Aijja ekkán beca beci kúcir hotá, ki hoilé fura world or General Secretary Antonio Guterres ar Bangladecor Chief Advisor Professor Doctor Muhammad Yunus 14 tarikot Rohingya ólor kemp or mazé Rohingya ólor de feeling gorí nizor hane fúnibolla ar Rohingyare saibálla aibó hoddé yián beca beci añára ogoniyo cúkuriya yó, kúci yó. Toi zodi héndilla aiccé dé añára híyanor mazé añára ó hotán tulí dóriyyum, hon hotán en hoilé, ek nombor, UN ore hotán añára request goijjum, Bangladec hodin añárar zaga no, añára dec sára no, añárar dec Arkan, añára ehón Arkanot zaibálla nalói giyé goi. But añára Arkanot zailé bar bar, bar bar haçi bari duñra di. Ainda bicót zailé ar zindigi aá no foriban gorí zaibálla añára híyan request goijjum. Hondilla hoilé R2P diyaré ekkán añárálla ekkán, Rohingyalla ekkán, Arkanot safe zone goittó hoiyum. Ar dui nombor request goijjum de, ehón Rohingyalla duniyaittún financial support tuwa beca beci tokolif ói giyói. Zar zar decót tattú tattú musibot bari giyé goi, Rohingyalla support honikka di no farer. Hé toile Rohingya eçé zodi háili no fare, Rohingya sontaras ói zaiboi, hóraf maincór loi zorito ói zaiboi, bolke Bangladecor host community loi dhoilla bodhoilla góthona ól góthaibo. Añí híyan goittó no sai, híyan óibar agottún añára Rohingyare zoldittú zoldi Arkanot zaibar fán, Arkanor mazé R2P don, tarfore safe zone goron, híyan request goijjum. Arekkán buzái hoiyum, kiyén hoilé Rohingya hodé ítara nizor life or safety security lla tará decóttu, e kemottu bar mikani oli zargói, zendilla Indonesia, Malaysia, Philippines, India age giyói. Hé toile Rohingyar mamela bana Bangladec ar de Bormar dormiyanot nai, ehón elakai mosola ói giyói. Muúntu fura world or ekkán challenges boni zaibói. Aró Arkanor mazé ehón honó kisimor sorkar nai, hókumot nai, ezzon ezzon solibálla nai, uggúa sontaras group, ei hoddé báiye Rohingya community re military junta ttún aró bec zulum gorí gorí haçi maçi fúrai feler, kessúre Bangladecot duñra di feler. Híyanottún sailé UN ottú uán zimmadari de insanor janore bason, human ore protection don, hé hotá no añára tulí dóriyum zoldi Arkanor mazé R2P di tar se safe zone gorí asé de Rohingyaró basai felon, añára eçé kempor inot zoldi zon goi.